Naaiv bun mbuo muoz-doic oc. Hitv yie zinh dongh yiem se norm dorngx naaiv, ndau maaih diuh ndie ninh la'sic ndongc zienh. Diuh ndie yie gorngv taux mbuo mienh muoz, haaix dauh mienh muoz mbuo maaih wuov la'bieiv yiem mbuo nyei yieh mbiou, maaih la'bieiv yiem mbuo nyei liepc zeiv, meih mbuo nongc dongh diuh ndie naaiv. Diuh ndie dongh hnangv yie zungv maaih wuov clip yie nqapv za'fangx bun mbuo mienh muoz-doic mangc yaac. Yie maaih clip nqapv fangx bun mbuo mienh muoz mangc mi'aqv. Mv baac ih hnoi naaiv yie maaih ziangh hoc yie daaih ndau yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc dongh diuh naaiv. Diuh siec diuh ndie, ninh la'sic ndongc zienh oc mienh muoz. Meih mbuo buatc naaiv ninh nyei nzungh se yiem ndau, wuov, ninh nzungh yiem ndau gu'nguaaic guaengv nor haiz gamh nziex ga'ndiev. Naaiv se ninh nyei nzungh faix wuov buoqv hnangv, nzungh hlo nor ninh jangx gamh nziex ga'ndiev aqv. Diuh se mbuo mienh muoz mbuo a'loc heuc diuh hieh lai nzioux oc. Hieh lai nzioux, hieh lau nzioux. Yietc norm dorngx gorngv daaih ninh ca'lengc oc. Naaiv mienh muoz, meih mbuo buatc mv diuh hieh lai nzioux nor se meih mbuo mangc naaiv diuh se ninh se camv-buonc ninh hlang yiem 3 taux 4 ciqv, hlang ziex se hlang duqv taux 4 ciqv nyei dongh diuh hieh lai nzioux naaiv. Ninh aengx hlang fai aiv ninh aengx gan mbuo nyei ndau-deic cuotv. Maaih norm baav dorngx yuoqv fai se ninh juangv daaih se ninh guei dingc ninh cuotv hlang fai aiv. Caux zengv yietc diuh bun mbuo hiuv duqv se ninh nyei normh. Naaiv hieh ga'naaiv oc, hieh lai nzioux normh se ninh nyei hnangv nor deix, i bung nqa'hlen, i bung nqa'hlen ninh maaih nyaah liuz caux mbu'ndongx ndau ninh mbu'ndongx diuh zaan, ninh diuh juonx naaiv normh ndiev ninh maaih nyaah naaiv oc mienh muoz. Aengx maaih yietc diuh mbuo mangc se haaix diuh zungv haaix kuaaiv normh ninh zungv hnangv haaix kuaaiv. Deix i kuaaiv nqa'hlen mv bung oc, se ninh nyei mv deix nzimv se daaux cuotv ga'nyiec mv bung, daaux cuotv normh dueiv. Naaiv mbuo mienh muoz, mbuo mangc. Aengx dongh deix taux ninh gox nyei, meih mbuo mangc naaiv oc, ninh aengx dongh diuh naaiv ninh aengx daaux cuotv mbu'ndongx dongh diuh naaiv ninh aengx daaux bieqc gu'nyuoz, nzimv daaux bieqc gu'nyuoz. Haaix diuh zungv hnangv nor deix oc mienh muoz. Naaiv diuh yietc daaux bieqc nqa'hlen deix i diuh se ninh se ca'lengc daaux, aengx mbu'ndongx diuh se ninh se ca'lengc daaux ninh nyei nzimv naaiv. Naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv, bun mbuo zieqv duqv haaix diuh se hieh lai nzioux. Liuz hoz daaih mbuo mienh muoz mbuo mingh hlaau mbuo buatc nyei nor se mbuo yaac hiuv duqv mv diuh se hieh lai nzioux aqv. Se mbuo qiemx duqv zuqc nongc nor mbuo lorz duqv buatc. Mv diuh se ninh nyei nzungh, ninh nyei guaengv, ninh nyei normh. Naaiv ninh normh caux zengv ninh nyei wuov norm biouv aqv, heuc duqv se yietc zungh. Mbuo zungv dorh daaih zoux duqv benx ndie mv diuh. Heuc duqv se mv diuh se zoux ndie henv jiex se tengx duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei liepc zeiv maaih la'bieiv caux mbuo nyei yieh mbiou maaih la'bieiv oc mienh muoz. Liepc zeiv yieh mbiou maaih la'bieiv nor se mbuo se nongc ninh nyei wuov norm biouv wuov, hieh lai nzioux biouv wuov. Baac yie gorngv hieh lai nzioux, ninh maiv nangc zien maiv nangc doix mbuo mienh muoz nyei dorngx haic. Haaix dauh mienh muoz mbuo maaih, mbuo aengx maaih ca'lengc norm mbuox mbuo ca'lengc heuc nor yie aengx tov meih mbuo fiev nzaangc an zinh ndau ga'ndiev bie hiuv duqv oc. Hnangv daaux ziex daaih naaiv nyei yie oix gorngv taux ninh tengx mbuo zoux ndie zorc baengc nyei gauh daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Da'yietv, haaix dauh mienh muoz wuov hnyouv gorm, hnyouv gorm, mbuo nongc dongh diuh, mbuo gaeqv ninh nyei, mbuo muoqv ninh nyei wetv oc. Maaih deix mienh muoz heuc zoux wetv, yie mbuo heuc zoux muoqv. Nor meih mbuo muoqv ninh nyei nzungh daaih, nongc 15 nqaam taux naaic 30 nqaam wuov nyungc aqv. Meih mbuo zorqv i yienv wuom daaih an zengv, se meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, yietc hnoi meih mbuo hopv i nzungh. Hnangv nor deix hopv, meih mbuo hopv yuonh deix hopv i buo hnoi nor se bun hnyouv laangh aqv. Aengx nyic daaih nyei, mienh gorngv mbuo nyei hlaan mun caux zengv hlaan nqaai. Hlaan mun hlaan nqaai nyei nor meih mbuo zungv nongc ninh nyei zungh hieh lai nzioux guaan oc. Meih mbuo muoqv daaih se zungv nongc taux 30 nqaam nyungc. Meih mbuo buov daaih hnangv a'ciangv yie gorngv nor, hnyouv gorm wuov, meih mbuo zungv aengx an i yienv wuom nyungc, buov taux zanc zengc yietc yienv naaiv, meih mbuo dorh daaih zoux i nzunc hopv. Zoux i nzunc hopv nor se meih mbuo hopv lauh deix, nongc hlaax baav nyiec nor se tengx duqv meih mbuo naaic se zorc hlan nyei baengc. Aengx da'faam nyei haaix dauh mienh muoz mbuo bueix nqormh maiv duqv nor, meih mbuo muoqv ga'ndiev nzungh oc. Meih mbuo nongc nzungh, nongc nzungh nongc yiem naaic 15 taux 30 nqaam. Meih mbuo dorh daaih an zengv i yienv wuom buov, buov daaih hopv, nor se tengx duqv meih mbuo. Meih mbuo hopv lauh deix, se mienh gox mienh mbuo maaih deix baav mbuo bueix lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh maiv duqv nor se meih mbuo hnangv deix nongc oc. Aengx liuz aqv, ziex daaih haaix dauh mienh muoz mienh gorngv mbuo gu'kuotv ndortv oc, gu'kuotv mbienv, gu'kuotv mbienv nor se meih mbuo nongc dongh mv diuh hieh laaix nzioux norm biouv wuov oc. Meih mbuo nongc biouv, nongc naaic 30 nqaam taux 60 nqaam, meih mbuo zorqv buo yienv wuom buov, buov taux haaix zanc ninh zengc daaih yietc yienv. Mbuo nyei eix leiz se gorngv buo buonc aqv, mbuo buov taux haaix zanc zengc daaih yietc buonc nor se mbuo dorh daaih hopv yietc hnoi, hopv i nzunc. Yietc hnoi hopv i nzunc. Cuotv liuz nor se diuh naaiv mbuo aengx zorpc baeqc nyungc mbuo daaih tengx mbuo zoux duqv ndie. Hnangv haaix dauh mbuo nyei nqorngv mun, nqorngv mun oc mienh muoz, nor mbuo gaeqv naaiv normh daaih naaiv, meih mbuo nongc ga'naaiv nyiemz nongc 20 taux 30 nqaam dongh diuh caux zengv wuov diuh daanh zanv miev 40 nqaam, caux wuov diuh maaih deix mienh muoz heuc zoux louz nor wuov, meih mbuo nongc 20 nqaam caux zengv gaeqv 20 nqaam wuov hlauv nyei normh, hlauv nyei normh wuov, 20 nqaam meih mbuo yietc zungv dorh daaih zorpc zengv se, zorpc zengv naaic 600 milliliter wuom nor, buov taux haaix zanc zengc daaih 200 milliliter nor se meih mbuo dorh daaih hopv yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc. Mv diuh se hieh laaix nzioux naaiv, ninh tengx mbuo zorc duqv camv. Mbuo mangc hnoi deix guoqv se ninh se maaih jaax-zinh, meih mbuo mv duqv mangc faix ninh oc. Naaiv ninh maiv faix, ninh la'sic hlo, jaax-zinh yaac aengx la'sic hlang. Ciex daaih nyei, haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa, mbuo wuov duih mbiungc lungh opv juangv daaih zoux mbuo butv haa nor, meih mbuo zungv gaeqv naaiv daaih. Meih mbuo nongc dongh naaiv normh naaiv, nongc naaic yiem 20 taux wuov 30 oc, 20 taux 30 nqaam, zorpc deix sung, zorpc deix wuov funx, zorpc i norm funx, zorpc i norm cong, zorpc i kuaaiv sung daaih meih mbuo daaih buov daaih hopv. Meih mbuo an yietc yienv wuom nor buov taux haaix zanc zengc daaih yietc buonc naaiv nor se meih mbuo dorh daaih hopv, hopv liuz meih mbuo mingh bueix, faaux coux mingh nziangx zengv zorqv suangx homc zengv yietc cie hnangv ninh caux longx aqv. Dongh diuh naaiv ninh maaih jaax-zinh naaiv sic hlang oc mienh muoz. Caux zengv wuov mbuo nyei mbungv kaux mun. Haaix dauh mienh muoz zuqc mbungv kaux mun, meih mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo zoux nqaai daaih zungv duqv nongc nyiemz yaac duqv. Nongc nyiemz nor se meih mbuo nongc naaiv 20 taux 30 nqaam. Nongc ga'naaiv nqaai nor meih mbuo nongc taux 15 nqaam. 15 nqaam aqv. Meih mbuo nongc dongh diuh caux zengv nongc normh oc. Caux zengv da'nyeic nyei meih mbuo muoqv wetv naaiv nyei wuov guan nyei nzungh wuov daaih. Wetv nyei nzungh daaih, nzungh nor meih mbuo nongc naaic 20 nqaam, caux zengv diuh, caux zengv normh, caux zengv wuov diuh heuc zoux wuov diuh ga'naaiv ga'naaiv, dongh hnangv yie zungv maaih clip yie ziux nyei wuov. Dongh diuh ga'naaiv ga'naaiv naaic, meih mbuo nongc 20 nqaam, meih mbuo zorpc zengv wuov diuh heuc zoux la'lotv, la'lotv yie zungv maaih clip yie ziux nyei oc. Naaiv deix yietc zungv aqv. Meih mbuo dorh daaih zorpc zengv buo yienv wuom buov taux haaix zanc ninh zengc daaih yietc yienv wuov nyungc nor meih mbuo dorh daaih hopv. Hopv gunv hopv lauh deix, hopv camv hnoi deix, hopv 7 hnoi taux 10 hnoi nor se fungc gorngv ninh zungv haih fiu. Mbuo nyei mbungv kaux wuov buov dorngx ninh se maiv mun aqv. Naaiv se ninh se za'gengh maaih jaax-zinh naaiv sic camv. Buov naaiv dongh hnangv yie zungv gorngv nyei aqv. Maaih camv norm dorngx yie zungv gorngv daaih ninh aengx peux deix lorh haaix. Ih hnoi yie aengx maaih deix dorngx yie zungv aengx maiv gorngv aqv. Lorh haaix, mbuo liemh nzoih mienh muoz, haaix dauh mbuo buatc nyei nor mbuo cingx daaih, mbuo ganh mangc, ganh lorz, mbuo cingx daaih hiuv duqv, mbuo cingx daaih jangx duqv lauh. Aengx jiex daaih haaix dauh mienh muoz mbuo nyei sin huv oc. Sin huv nor meih mbuo gaeqv dongh mv diuh normh 20 nqaam taux naaic 30 nqaam zorpc zengv wuov diuh daaih zanv miev. Zorpc zengv wuov diuh lai-maaih wuov, caux zengv mbuo wuov diuh cong-siqv wuov. Yietc nyungc meih mbuo nongc 40 gram aqv. Caux zengv ndau wuov diuh heuc zoux mouc paan dangh wuov. Diuh naaic mbuo zungv nongc 40 gram aqv. Yietc zungv meih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Meih mbuo an buo yienv wuom buov taux zanc zengc daaih yietc yienv aqv. Nor se meih mbuo yietc hnoi hopv yietc nzunc. Yietc hnoi hopv yietc nzunc nor se hopv liuz, i hnoi buo hnoi se mbuo nyei sin longx maiv haih sietv maiv haih huoqv. Naaiv diuh ndau wuov hieh lai-nzioux normh. Naaiv oc mienh muoz. Aengx daaih ciex daaih naaiv se nongc jienv dongh diuh naaiv yie oix gorngv camv deix, oix gorngv ndaauv deix bun mbuo mienh muoz. Doix taux haaix dauh mienh muoz-doic mbuo, meih mbuo ndau wuov zuqc maaih la'bieiv yiem wuov meih mbuo nyei sin, yiem yieh mbiou, yiem wuov liepc zeiv, ninh hlo faix, hlo yaac duqv, faix yaac duqv orqc. Hlo nor se ninh mbuo aengx nongc tor ziangh hoc ndaauv deix, faix nor se aengx ziangh hoc nangv deix aqv. Naaic haaix dauh mienh muoz zuqc naaic deix la'bieiv yiem naaic wuov mbuo nyei yieh mbiou yiem naaiv liepc zeiv nor, meih mbuo dorh diuh daaih, meih mbuo nongc naaiv yaac duqv, nongc naaiv normh duqv, aqv fai se nongc dongh norm biouv oc. Camv-buonc nongc biouv ninh gauh faix yaauc deix. Nongc biouv, meih mbuo nongc 15 nqaam. Caux zengv yie gorngv wuov norm jiex biouv nyim wuov, maaih jiex biouv nyim meih mbuo nongc jiex biouv nyim, mv maaih jiex biouv nyim meih mbuo nongc mv diuh ganh. Meih mbuo maaih i diuh nor meih mbuo nongc i diuh zorpc zengv ninh yaac duqv. I diuh zorpc zengv ninh nyei yietc nyungc meih mbuo nongc 15 nqaam aqv. Meih mbuo dorh daaih buov an bei yienv wuom nor, meih mbuo buov taux haaix zanc cingx daaih yietc yienv bienx nor se yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc. Meih mbuo gunv hopv lauh hopv yuonh deix nor se tengx duqv meih mbuo. Haaix dauh meih mbuo nyei la'bieiv hlo deix nor meih mbuo zuqc hopv ndaauv deix. Aengx la'bieiv faix deix nor meih mbuo hopv tor ziangh hoc nangv deix hnangv nor deix hnangv. Maaih deix hopv ndaamv-hnyangx, maaih deix hopv buo hlaax nyieqc orqc. Aengx gorngv taux mbuo maiv maaih dongh mv diuh hieh lai-nzioux nyei biouv, meih mbuo maaih wuov norm jiex biouv nyim nor se meih mbuo zorqv norm jiex biouv nyim daaih nyinz muonc banx mbuonv daaih se peux zengv wuov wuom oc. Meih mbuo peux zengv wuom hopv, meih mbuo maiv zuqc nongc dongh diuh. Gorngv taux maaih mv diuh nor se meih mbuo nongc dongh diuh zorpc zengv naaiv aengx yaauc. Aengx gorngv taux mbuo maaih mv diuh, mbuo maiv maaih wuov diuh jiex biouv nor se mbuo nongc dongh diuh ganh ganh yaac yaauc. Aengx daux ziex daaih, haaix dauh mienh muoz ndau wuov mbuo mingh bungx yiez yaangh nyei, mbuo buatc mbuo nyei yiez yaangh nyei, caux zengv yiez bungx daaih ninh mbuo haiz hnyouv la'sic gorm, caux mbuo bungx yiez maiv cuotv nor haaix nor meih mbuo ziouc dorh diuh daaih gaeqv mv diuh nyei, mv diuh hieh lai-nzioux nzungh, meih mbuo gaeqv nzungh daaih zorpc zengv wuov diuh hnaangx-zeic miev i nyungc meih mbuo buov daaih hopv, buov daaih hopv naaic tengx duqv meih mbuo. Liuz aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz ndau wuov, mienh gorngv mienh fouh nyei mienh oc, mbuo fouh, fouh nor se meih mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih caux zengv wuov diuh ndau wuov, mbuo heuc zoux gu'maeqc hlutv orqc, maaih deix beiv duqv se heuc zoux norqc aa zou nor mv fai lorqc, wuov yie zungv maiv nangc hiuv duqv orqc, maiv nangc mengh baeqc. Nor mbuo mienh muoz mbuo zorpc zengv deix i nyungc oc. Zorpc zengv mbuo dorh daaih buov daaih hopv, ninh youc tengx duqv mbuo naaic se mienh muoz haaix dauh fouh nyei mienh. Diuh se naaic se ndau wuov tengx duqv mbuo la'sic camv. Ih hnoi yie zuqc gorngv daaih an zengv naaiv bun mbuo liemh nzaih muoz-doic mbuo duqv buatc, mbuo duqv hiuv duqv, zieqv duqv dongh mv diuh hieh lai-nzioux naaiv. Meih mbuo mangc naaic nyei normh meih mbuo zieqv duqv. Hnangv a'cangv yie gorngv nor naaiv, normh se hnangv nor deix ndaauv. Ninh hlang i ciqv taux bei ciqv hlang, hlang jiex se bei ciqv. Liuz ninh normh yaac maaih taux i ciqv lengh ndaauv nyungc. Liuz ninh normh i bung maaih nyaah nyei, i bung maaih nyaah daaux nziec. Aengx ndau mbu'ndongx normh ndiev naaiv ninh aengx maaih nyaah daaux faaux oc. Naaiv deix se bun mbuo hiungh haic mbuo mangc mbuo zieqv duqv ninh nyei miev, ninh nyei ndie haaix diuh, dongh haaix diuh mbuo maiv zieqv dorngc. Hnangv deix hnangv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv mangc yie norm clip gorngv taux mienh muoz haaix dauh buatc liuz yie norm clip naaiv, yie zoux daaih ninh maiv gaengh nzengc dongh mv diuh hieh lai-nzioux, hieh lai-nzioux nyei jaax-zinh tengx mbuo zorc baengc nor se mbuo mienh muoz ndie-sai haaix dauh buatc liuz mbuo aengx hiuv duqv nyei nor, yie aengx tov meih mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev clip daaih bun yie hiuv duqv camv deix jaa zengv aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh maaih yie nyei Messenger nor, yie aengx tov meih mbuo Hitv nzaangc daaih zengv Messenger fai se heuc daaih bie nziaaux yie, mbuox yie, hiuv duqv camv deix, hiuv duqv jaa zengv. Daaih hoc daaih yie ziux wuov buoqv clip wuov aengx bun ninh gaux deix mv buoqv ndie ndie-miev nyei jaax-zinh gorngv daaih an cingv naaiv guaix YouTube bun yietc zungv lungh ndiev mienh muoz mangc. Aengx haaix dauh buatc yaauc nyei nor, siev zengv nduov duqv la'kuqv zaqv norm buoz-ndoqv nyeic bie caux zengv nduov maiv gaengh zaqv norm nzangc siqv nor se zaqv zengv. Hoc daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Aengx hnangv nor deix hnangv, tov mbuo mienh muoz nyei ziangh hoc la'sic ndaauv aqv. Tov leiz oc. Buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm clip laengz zingh camv. Bye.